Opé, koman i lé ? Toujour avèk plézir ke mi retrouv azot atèr la pou parl de kuizine nout péi, La Rényon. Zordi, nou va fé in zandouy avèk brinjèl, obèrjine, si zot i vé. É nou va itilizé, bin, zandouy, konm zot i voi la, nou va koup ali an rondèl é avan, nou va fé bouyir ali bien konm k'i fo, in, mé pa tro, 15 minit apépré, ant 15 minit apépré, in, pou lé zandouy. I fo anou in andouy apépré d'in kilo, 1 kilo 500, i fo anou pré de 1 kilo 500 osi d'obèrjine, sink gous lay, i fo anou in pé d'sèl. La, i fo vérifié le sèl, in, si lé pa tro salé, lé zandouy. In a dé gro zoignon, kat a sink grin de piman, du kurkuma, é nou pé azouté an plis de sa, si nou vé bien, nou pé azouté de la koriandr ou sinonsa du kat zépis pou sèrtin. Dan in gran marmit, mi mèt a shofé de luil, de luil de tournesol de préférans, é mi azout lé zoignon ke mi va fé revenir ti dousman ladan, in, bien konm k'i fo. Fé brunir in ti pé, ou pou sèrtin, fé rann lé zoignon in pé translusid, in, de fason ke li rann sé zarom, konm mi di a shak foi. Dan se zandouy avèk brinjèl, la, demoun i azout osi in ti tomat a lintérièr, in, donk moin la pa azouté, parske, bon, bin, la, i fo azouté, bin, si zot i vé azouté, zot i pé, moin la pa azouté, in, bin, i shanj pa tro gran shoz andan. Voilà, kan lé zoignon la fini bien rouji, bien frit dan la marmit, mi va azouté lé zépis ékrazé, du piman, de lay, tou kour, moin la azouté andan la, in, san plis, in, du piman, de lay, in ti pé d'sèl, in, parske lé zandouy té pa tro tro salé, in, a mon gou, parske moin la gouté avan. É zot i pé azouté osi, si zot i vé, in ti bout zinzanm andan, i aranj la sitiasion, i aranj la boush. Lé zandouy, pou se foi-si, moin lavé déza fé in zandouy avèk brinjèl, mé moin la fé d'in fason diféran. La, mi fé d'in ot fason. La fason ke moin lavé fé avan, sété de fé frir lé zandouy, de fé revenir léjèrman dan lé zoignon, ou sinonsa fé frit in ti pé, anlevé, mèt de koté pou revenir zis apré. La, moin la fé lé zépis, in, lé zépis de baz, in, avèk, moin la azouté lé zobèrjine andan. Lé zobèrjine ke moin la pri le soin de koupé normalman par ti bout konmsa la, vu ke moin, mi vé ke li lé an sos, in, donk mi vé pa ke lé zobèrjine lé an morso, mi vé ke li lé bien krémé a lintérièr. Ladan, moin la azouté in pé de kurkuma. Le kurkuma, sé nout safran péi. Néna i demann amoin, sé koi i lé le poud jone ? Alor, la poud jone, sé du kurkuma, pou réponn a dé késtion ke zot lavé poz amoin sur le net. É pi, voilà, nou fé revenir lé zobèrjine, in, bin, 1 kilo, la poin gran shoz andan, in. É lé zobèrjine, konm mi di a shak foi, lé brinjèl, konm mi di a shak foi, i fo fé atansion avèk le shoi ke zot i fé. Alor, i fo pa prann lé brinjèl ousa banna i fé bégné avèk, in, parske sa osi nou pé fé bégné avèk, i absorb in pé luil. Ou néna dé brinjèl, dé kalité, lé long, in, konm lé brinjèl sosis, par égzanp. Bin sa lé bon pou fé dé bégné, in. Donk, luil i rant pa tro dedan. Ou fé frit ali in ti pé, é donk avèk du sèl, du poiv. Ma ésplik azot in de sé kat koman fé se famé bégné la. Bon, la nou voi lé brinjèl konm i lé la, mi voi, mi azout in ti pé dolo dedan, parske sa i fo azout in ti pé dolo apré, in. Pa bokou, in. Si zot i vé bès le fé vréman, pran le tan, 2 zèr de tan pou fé ti dousman, fé rann le bann brinjèl zot ju, sé posib, in. Donk la, moin la azout in ti pé dolo, moin la kouv ali, é moin la atann. La rosèt i dir apépré in kinzèn de minit apépré, in, pou la totalité de la rosèt, in. Donk, voilà. Zot la vi la, la krout in ti pé le brinjèl, in, parske moin la pa azout dolo avan, in, mé la, la krout in ti pé. Mi tourn ali bien mèm é mi azout o fur é a mezir dolo la. Donk, fo pa azout in ta dolo konmsa, parske la, demoun i di, oh, azout in vèr, demi vèr, in trik konmsa. Donk, avèk in demi vèr dolo ke zot va azouté ti dousman mèm, de fason a fèr an sort ke le brinjèl i su, li rann son o, de fason a vnir. Sé in pé konm in kari brinjèl, koi, in, sof ke la, nou va azouté dé zobèrjine. Nou va azout plito dé morso de zandouy, in. Alor, le zandouy, i fo fé atansion, in, i fo prann in bon kalité, in, sa lé in pé mèg, pa tro gra. Apré, i dépan osi dé zandroi. Na dé zandroi i fé de bon zandouy, na dé zandroi i fé de la movèz kalité, vréman, avèk bonpé de grès dedan. Lé pa manzab, in, donk, in. La, mi fé revenir ti dousman, konm zot la vi la. Konm zot la vi, mi fé revenir ali dousman an azoutan kèlk gout dolo dedan, pran le tan bien konm k'i fo, de fason ke le brinzèl i kui bien dedan. É apré, nou tardra pa a azouté andan lé bann morso de zandouy. Alor, le zandouy, sa i fé parti de la tradision rényoné. Le zandouy péi mèm, li mèm, mèm, le vré kalité dan tan lontan, koman la té fé avèk la trip, de fason tradisionèl, la pi tro, in. Bon, avèk lé mezir d'izièn, avèk lé mezir de machin, tout lé po de zandouy, la mazorité de foi, lé fé avèk du plastik, é sa, sé mezir d'izièn, in, ke la été fé, in. Poukoi moin la pa tro, tro épisé osi la-dsi, sé lé zandouy, néna osi a l'intérieur, néna du poiv déza, néna osi d'ot zépis, ba, la di, sé dé sekré de famiy. Sekré de famiy, sé in pé de zirof ladan, in. É apré, fé in somir, lès la viann bien bouyi, bien tranpé dedan. É apré, mèt ali fimé, apré, lé pa mal ditou, in, donk i fé. La, konm moin la di azot, moin la fé lé zandouy de fason sinp, moin la pa fé frit lé zandouy, parske mi té vé pa ke li rann in pé la grès andan é fé in pé tro gra. Bon, lé zandouy, nou la fé konmsa. Alor, mi fé revenir ali ti dousman, mi pran le tan, mi tourn ali konmsa, mi lès ali rédui, mi azout in ti pé dolo dedan pou, de fason k'i fé in pé de ji, i rant a l'intérieur. Si sa, mi an profit osi, in, mi devé dir sa an tou débi d'émision, mi an profit osi pou remèrsié tout nout bann zaboné, lé bann zaboné, zot lé déza kan mèm a plis de 20 000 pèrsone i suiv anou, i suiv lé resèt de Kréolèr, resèt tradisionèl, in, mi fé pa de mayaz konm fé le resèt, mi fé de fason sinp, de fason a se ke tout le moun i gingn fé. É pi lé resèt ke mi fé la, sé dé resèt ke moin la reshèrshé in pé partou, dan lé sèrtèn famiy, mèm shé moin mèm. Bon, mi éséy de doné azot la vré manièr de fèr, in. Mi di pa moin na la sians infiz, mé mi éséy de mèt a lord du jour lé zafèr é éséy de donn azot dé resèt vréman orizinal, san mayaz, san tro de zafèr, in. Donk, voilà. Konm zot i voi la, la, li la ni, le zandouy avèk le brinzèl la fini bien rédui. É i fo fé atansion avèk le tip de brinzèl ke zot i pran. Na dé brinzèl konm seli moin la pran, brinzèl tradisionèl, té i plant dan la kour. Bin, li, li fé in pé dolo, i fo bien fé sèk é lès ali krouté in pé. Sa osi, i fo fé trè atansion avèk, parske sinon, li sé in pé dolo dedan, ou na pa bezoin manz dé zafèr tro, tro an soso. Bien fé krout ali. É la, konm li lé konmsa la, i fo fors le fé dsou. Kan ou fors le fé dsou, le brinzèl i krout, i donn in bon gou. Le brinzèl, se kari la, nou pé manz ali la tout de suit la mèm mèm. Mé défoi, nout bann kari La Rényon, lé méyèr le landmin. Landmin, kan ou manz in bon kari, machin, on diré le gou la bien sorti, le ji dé produi ke nou la fé, le ji dé zandouy, la bien rantré, bien inprégné dedan. Voilà pou le kari de brinzèl avèk zobèrzine, in. Donk, zobèrzine, brinzèl, zobèrzine, si la Rényon, in pé may in pé, bon. Mi rapèl azot osi, bin, nou la, moin la komansé osi a évolié in ti pé dan sé resèt la. Bientô, ma propoz azot d'ot ti trik, astis andan. É la, a la fin de shak resèt, nou nora kan mèm in fish asé détayé avèk la lis dé zingrédian é sak i fo mèt an plis, si zot i vé. Sa, sé pou, mi va fé sa kaziman dan kaziman tout lé bann resèt, parske na dé jan lavé demann amoin, bin, Georges, poukoi pa mèt in fish resèt a l'intérieur pou pouvoir, lé jan pa pouvoir fé konm k'i fo, in. Donk, voilà. La fish resèt lé prévi a la fin, zot va voir. É zot i pé dir amoin kosa zot i pans pou sak i suiv sé bann resèt la. É pi, nora osi, biensir, dé konsèy ke, biensir, bientô, mi va donn azot, in. Sèt émision la, lé redifizé sur la shèn de Télé Kréol, in, nout partenèr, bin, mi anvoy lé zémision pou zot osi, pou gardé sur lé box de télévizion, tousa. Voilà, la resèt la fini. Tienbo séré, larg pa. Mi retrouv pou la proshèn foi pou in nouvo resèt. Alé, ni artrouv.